Koncert The Maria Schneider Orchestra 8 listopada w niedzielę o godzinie 19 rozpocznie 13. Festiwal Jazzowa Jesień 2015. Schneider i zespół są też laureatami wielu nagród, m.in. wyróżnień w ankiecie krytyków Downbeat jako najlepszy kompozytor, najlepszy aranżer oraz najlepszy big band dla orkiestry w latach 2006, 2007, 8, 9, 10, 11 i 12. Jej album z 2004 roku, Concert in the Garden, zdobył Grammy w kategorii najlepszy album dużego zespołu jazzowego. Obecnie Schneider współpracuje m.in. z Davidem Bowie. 11 listopada o godzinie 19 Bad Plus. Nowojorskie trio umykające wszelkim kategoryzacjom. Przemierzają bezmiar form muzycznych zrodzonych ze związków jazzu z różnorodnymi źródłami dźwięków, z których wynika jedyna w swoim rodzaju muzyka, po prostu Bad Blues. 12 listopada w czwartek o godzinie 18 Pablo Marquez Solo. Pochodzący z Argentyny gitarzysta jest uważany obecnie za jednego z najbardziej utalentowanych i wszechstronnych wirtuozów swego instrumentu. Wybitny interpretator muzyki współczesnej. Jest profesorem w Music Academy w Bazylei. Drugi w tym dniu wystąpi Tim Byrne Decay. Tim Byrne to amerykański saksofonista i kompozytor. Decay to poniekąd nowy zespół Tima Byrna, który teraz osiąga szczyt ze swą popularną grupą Snake Oil. Kwartet znakomicie rozumiejących się muzyków. Oprócz lidera w zespole spotkali się basista Mike Formanek, perkusista Chess Smith i gitarzysta Ryan Ferreira. 13 listopada o godzinie 18 Matthias Eich Midwest. Matthias Eich, norweski muzyk jazzowy, jego głównym instrumentem jest trąbka, ale gra też na basie, wibrafonie, pianinie i gitarze. Występował z wieloma znanymi muzykami, np. Jaga Jazzist, Manu Katche i Trondheim Jazz Orchestra. Grał również z Chickiem Corea i Patem Metheny'im. W Bielsku Matthias Eich zaprezentuje swoją nową płytę Midwest. Kolejny występ w tym dniu zarezerwowany jest dla Andy Shepherd Quartet. Andy Shepherd, brytyjski saksofonista jazzowy i kompozytor, otrzymał kilka nagród, w tym brytyjskie Jazz Awards. Współpracował ze znanymi osobistościami współczesnego jazzu, w tym z Gillem Evansem, Carlom Bley, George'em Russellem i Steve'em Swallowem. Kiedy rozszerzył skład swojego trio Libero z Michaelem Benitą i Sebem Richfordem o Eivinda Arseta w 2008 roku, powstał album Movements in Color. 14 listopada, w sobotę o godzinie 18 wystąpi Tomasz Stańko Project. Tomasza Stańko przedstawiać nie trzeba. A po nim czas na Egberto Gismondi solo. Egberto Gismondi to zjawiskowy brazylijski kompozytor o włoskich korzeniach, gitarzysta i pianista, mający w swym dorobku dziesiątki płyt z własnymi kompozycjami, od autorskich projektów muzycznych, muzykę teatralną, filmową i aranżację. Niewątpliwie najważniejsze w jego twórczości są nagrania dla wytwórni ECM, realizowane nieprzerwanie już od lat 70. Źródła jego zainteresowań tkwią w niezwykle różnorodnej i bogatej tradycji muzycznej Brazylii. Gismondi to wyznawca eksperymentu, ale zarazem kompozytor z klasycznym wykształceniem, badacz, etnomuzykolog Amazonii, ale nade wszystko praktyk, pianista i gitarzysta. Od początku kariery współpracował z artystami brazylijskimi, m.in. Nana Vasconcelos, a także takimi indywidualnościami jak Jan Garbarek czy Charlie Hayden przy słynnym projekcie z 2012 roku Magico Carta d'Amor. 15 listopada w niedzielę o godzinie 18 koncert jazzu tradycyjnego Stars of British Jazz. Co powstanie z połączenia ogromnego doświadczenia i charyzmy z młodzieńczą werwą i bezkompromisowością? W punkcie przecięcia tych nieco przeciwstawnych cech spotkamy niezwykły zespół Stars of British Jazz, prawdziwy muzyczny Dream Team wprost z Wielkiej Brytanii. Stars of British Jazz założyło 6 dżentelmenów, charakteryzujących się niezwykłą indywidualnością i podejściem do jazzu. W jego składzie znajdują się wyborni akompaniatorzy i porywający soliści, którzy erudycją i wyobraźnią poruszają największego malkontenta. W biografiach poszczególnych muzyków odbijają się powojenne losy brytyjskiego jazzu oraz przeplatają się motywy muzyki popularnej, rock i pop, a ich utwory stanowią idealną mieszankę swingu, Dixieland i standardów jazzowych. Taki oto jest program 13. jazzowej jesieni w Bielsku-Białej, od 8 do 15 listopada. Bilety już do nabycia.